Duhdawtmi u le nau rualpi pawl, dam le lungawi in nan um ding ti zumnak thawn nan kut nem ka lo kai. Vancung Thaihliau VCTH thawk ihsin lungawi sopar ten kan lo hmuak. 2026 Thailand General Election cu a liam ciami ni 2 February ni 8, 2026 ah tluangten an ṭheh suak ih February ni 9 zinglam ah result a suak. Result hi 100% cu a si hrih lo. Election Commission lam in official ih thannak cu a um hrih lo. Asinain 99% zek cu a fiang kan ti sehla a sual lo ding. Ih Bhumjaithai Party in me hmun 500 sungah 194 an co ih cun People's Party cu lo le Mino Party tla an ti cumi pawl in a pahnihnak an si, 116 an ngah. Cun Pheu Thai Party si lo le Thaksin Party mi hrekkhat an ti cumi in 76, cun Kla Tham Party timi party thar a si, cumi in me hmun 58 ah nehnak an hmu. Himi Thai General Election ah hin House Representative ti, Pyithu Hluttaw an ti pei cu cumi hi zuam awk a si ih MP 500 zuam awk a si. Cun MP 400 hi cu myone aiawh a si. Cun MP 100 hi party list, party aiawh a si. Ralkap thuneihnak an rak lon 2014 hnu in hi Senate 250 khi cozah si lo le, khami lai cun ralkap cozah ti cumi in rak thiah, appoint rak tuah a si. Cutin Senate 250 le House Representative 500 tin 750 an si. Asinain tutum hrilawknak ahcun Senate pawl kha an vo a cem ih cumi kha pehter an si nawn lo. Ih curuangah Senate appoint tuahmi kha a um nawn lo. Ih mipi hrilmi 500 lawng an si thlang. Ih himi mipi hrilmi 500 sung ihsin cozah dinnak, Prime Minister hrilnak, Minister dangdang pawl, Cabinet pawl hrilnak tivek pawl hi himi sung a si ding. Tum hrilawknak ah hin Bhumjaithai Party in MP 500 sungah 194 ih a zate nih 40% zek lai hi nehnak an co. 500 sungah 200 zek nehnak an co tikah cozah dinnak lam hi cu piahtana a um ding zum um lo. Senate a um nawn lo tikah 251 MP an ngah a si ahcun neh ding kha a si ih Bhumjaithai hrangah cun harsatnak a um lo ding. Ih Pheu Thai Party hi MP 76 an ngah ih Pheu Thai hi Bhumjaithai Party thawn kutkai aw dingin an ready ko. Cun Kla Tham timi party thar hi 58 nehnak an ngah ve ih annih tla Bhumjaithai thawn kutkai aw dingin an ready ko. Cutikah Bhumjaithai Party hrangah cun Kla Tham 58 nehnak a cotu khami thawn hman kha an kom aw le cu cozah din thei a si cih. Cun Pheu Thai thawn kom bet sinsin in tla cu MP 300 leng lai an si ding ih ti. Cozah din kha zianghman piahtana um lo. Cutikah Bhumjaithai Party hrangah an duhduh in hman an lek sawn thei lam. Pheu Thai Party thawn bargaining an tuahnak ah an lungkim lo si le Kla Tham thawn lawng tla kha an ti men ding ih Pheu Thai kha opposition party a cang men ding. Cun party fatete hrekkhat te cumi pawl tla an hui theimi tampi lai. Cutikah cozah dinnak cu a har lo ding. Himi Election Commission in official result an than ihsin zarh khat sung hrawng ahcun cozah an din thei cih ding tiah zum a um. Cun himi hrilawknak malte kan thlir tikah Bhumjaithai Party hi ruah ai in nehnak an co nasa ih 500 sungah 194 MP an ngah cu mangbangza zet a si. Ih tuhlan 2019 hrilawknak ah hin Bhumjaithai hi himi 500 sungah 51 MP an rak co. Cun 2023 hrilawknak ah hin 500 sungah 71 nehnak an rak co. Ih annih hi Thailand ih party tum bik timi pawl ih tel hi an rak si lo. Thailand ih party tum bik timi pawl cu Prajadhipati an ti, Democrat khami pawl, cun Pheu Thai ti Thaksin Party pawl, cumi pahnih hi a tum bik ti rak ruat ringringmi party an si. Cun netalam deuh 2019 ihsin himi Mino Party, Orange Party hi a rak pawt ve ih cutin Orange Party hi a tum phah ah ruat a si. Ziangahtile mino le mipi tampi ih sikwin sami ti, cumi a comi party an si ruangah netalam in cu party tum deuh tiah ruat a si. Ih himi 2019, 23 zoh tikah Bhumjaithai Party hi cutluk ih tum ti ruat loin mid side party ti, top party pawl ahcun tel loin mid side party ruatmi a si. Ih tuṭum hrilawknak ah tla mipi tampi si lo le guru pawl i predict an tuahnak ah Bhumjaithai Party hi an ti ṭha a si le MP 100 hrawng an co ding tiah an zum. Cun anmah Bhumjaithai Party hotu Mr. Anutin lala tla in kan zum awknak ah hin MP 130 hrawng nehnak kan co ding tiah kan ruat tiah a ti. Cun kan ti ṭha a si le MP 170 hrawng nehnak kan co ding tiah kan zum tiah a ti. I tu cu 194 a si i an ruahnak hnak i sang in nehnak an co i amah tla ka mangbang zet tiah a ti. I hiti nehnak an conak hi ziang ruangah a si pei ti hi malte zoh sehla, annih hi conservative deuh an si, Bhumjaithai Party hi conservative deuh an si. Cun nehnak an co biknak pakhat hi nationalism ruangah tla a si kan ti sehla sual lo ding. I tulai hi Thailand le Cambodia hi buai rero a si. Himi buai rero dinhmun ah annih kha nationalism le border security, cumi pawl kha first priority in khami an aupi bikmi pawl kha khami kha border security le defense le ralkap thuhlam pawl kha a si tikah mipi tampi himi nationalism lam, Thai mi sinak thupi termi mipi tampi kha automatic in an hui cih, an hui cih. I cutin an ruahnak hnak hman i tam in me an ngah. A dang policy pawl ciamco tla cu ciamco a si lem lo. I GDP kan ṭhangsoter ding ti vek te cun nuntuk khuasaknak living cost malte kan niamter ding ti vek. Cule welfare, i zohkhenh awknak pawl, iang pawl, khami pawl ṭha deuh in kan tuah ding. Cun SME, small and medium business pawl hrangah investment tam deuh kan tuah ding. Cumi pawl kha cu an aupi mi a si i, an aupi mi lakah mipi a hip bik deuh mi cu himi nationalism cumi kha a si bik in ka ruat. Pakhat mipi hnen an timi cu Thailand le Cambodia border kha himi wall ti hruang kan sak ding ti kha nasa zet in an fehpi. Mr. Anutin cun ka party in nehnak kan co, keimah Prime Minister ka si ahcun Cambodia le Thailand lakah open border timi a um lo ding, hruang kan sak ṭheh ding, cun check gate nasa zet in kan nei ding timi kha campaign ah nasa zet in a aupi mi a si. Tu hlan ah hin Thailand i nisuahnak lam, Eastern Thailand ti, Isan kan ti, Eastern Thailand le Northern Thailand hi a sen pawl, Thaksin Party kan ti, Pheu Thai ti, khami pawl i ram deuh a si. Cun Bangkok le Southern lam deuh pawl cun Prajadhipati te Democrat Prime Minister ṭuan dahmi Abhisit te pawl i party deuh i hmunhma deuh hi a rak si. I asinain tu senthar deuh in hi Thai politics umdan hi a rak thleng aw ve i Bangkok le Southern khi mi Democrat pawl kha hmun an co lem nawn lo. Bangkok tla cu an co nawn lo tu cu. Bangkok kha Orange Party pawl, mino party pawl nih zaten hmun an co ṭheh. Cun kan dung netabik 2023 hrilawknak ah tla Southern kha himi Orange Party pawl nih hmun tam zet ah nehnak an ngah. Northern ah hin a sen hi cu an cak lai asinain hmun tampi ah Orange nih kha malte a zuam phahphah thei. Tuṭum 2026 hrilawknak ah himi Eastern Pheu Thai pawl cak zetnak asinain tu kha himi Bhumjaithai nih kha nehnak hmun tam zet a co, Bhumjaithai kha hmun tam zet ah nehnak an co. Ziangahtile himi Eastern hi Cambodia thawn a ri awknak pawl a si tikah kha a hleice in khami a ri aw deuhnak lam pawl hmuahhmuah kha Bhumjaithai nih kha nehnak a co ṭheh. Cun Southern hi netabik election ah Orange pawl i nehnak tam conak hmun asinain tuṭum ah hin himi Bhumjaithai Party in a hrek zik lai nehnak an co ve thu kan hmu thei. Cun nitlaknak lam deuh te hi Kawlram thawn ramri ah tla himi Bhumjaithai pawl in nehnak an co ti kha kan hmu thei. Cucu ramri deuh area pawl ah Bhumjaithai in nehnak an co tam. Cun khuapi himi Bangkok Metropolitan himi Orange pawl in nehnak an co ṭheh. Cun khuapi deuh simi Chiang Mai ti vek, cun Chiang Mai kap Lampang ti vek te, cuvek pawl khi Orange pawl nih nehnak an co. I Orange pawl i nehnak an co dan kan zoh tikah khuapi sung deuh ah khi nehnak an co. Cun border area a zate zik deuh thaw in khi Bhumjaithai in nehnak an co. Cun a sen pawl Thaksin Party hi party tum an rak sinak thawn ti, cun mipi an rak neihnak khami an huham tawkfang a tang lai 76 nehnak an co kan timi tla khi khami party tum an rak sinak pawl le hmunhma tampi kha amah khan in an rak nei ve cianak pawl ruangah tla a rak si. Cun party thar a simi Kla Tham timi ti, cumi in 58 nehnak an co i MP 58. Cucu mipi tampi an mang bak, party thar te si. Cun party hlun le party pi cang a rak simi Democrat Party ti vek hman kha 20 ti hrawng lawng nehnak an co i annih himi party thar te 58 nehnak an co mi kha mang bang za zat si. Himi party thar hi annih kha agriculture lam, cun rural life lam, cuvek pawl kha focus mi party a si i, himi party hi Thaksin party te, a sen party nehnak an rak co ṭheunak hmun tampi ah khan an va zuam thei i an va neh thei. Khuate lam ṭhansohnak, cun cicin thlaithlak ṭhansohnak lam pawl, cun zatlang nun ṭhansohnak lam pawl kha nasa zetin tha an pek tikah mipi an hip phah ve zet i, curuangah a hleice in khuate lam deuh ah himi party in hi nehnak an co tamnak a si. Tukum 2026 Thailand hrilawknak kan zoh tikah cozah dinnak lamah iang buaibainak a um ding zum a um lo. Bhumjaithai Party in 40% zik nehnak an co tikah anmah a kop duhtu party tla kha thumnak le palinak a simi party in kha kop ding an ready cia. Cun party fate dangdang, MP panga paruk nehnak rak comi tivek party pawl in kop duhtu tampi an nei tikah an hrangah harsatnak iang hman um lo. Anmah an duh dandan, duh zawng in kan ti pei cu ti, cumi in kha thil kha a feh ṭheh ko ding. Anmah i duh zawng a kalh deuh si lo le a dilnak a tam deuhmi party ti, tahṭhimnak pathumnak a simi Pheu Thai tivek in malte bargaining tum deuh an nei tivek si le hman an duh lo si ahcun Pheu Thai hman an kop lo hmanah an hrangah piahtana um lo. Cun palinak party a simi Kla Tham tla an duh khung deuh tivek si ahcun an kop lo hmanah Pheu Thai thawn kom aw le cozah ding thei cih a si. Tuṭum Thailand election thawn pehpar awk in kan simmi cu hi zah sisehla, tamzet ka lungawi.